Utilizando modelos moleculares 3D, vamos a realizar unha aproximación á relación espacial entre los enzimas e os seus respectivos sustratos. Utilizaremos como ejemplo el enzima fructosa-bifosfato-aldolasa, un enzima da secuencia glucolítica que cataliza a excisión da fructosa-1,6-bifosfato, o seu sustrato, para dar lugar a unha molécula de gliceraldeído 3-fosfato e outra de dihidroxiacetona-fosfato. Aquí podemos apreciar, por medio de un modelo de cintas, las estructuras secundarias predominantes en la molécula de la fructosa bifosfato aldolasa. En el modelo de malla de alambre, en el que se representan tanto el esqueleto de la cadena polipeptídica como las cadenas laterales de los residuos de aminoácidos, se aprecia la gran complejidad de esta molécula enzimática formada por 363 aminoácidos. procedamos ahora a atenuar el conjunto de la cadena polipeptídica para centrar nuestra atención en el centro activo de la enzima. Una cavidad rodeada de nueve residuos en la que encaja el sustrato. En este caso, la molécula de fructosa 1,6-bifosfato. Con el objeto de visualizar mejor el acoplamiento espacial entre el centro activo y la molécula de sustrato, se representan ahora los aminoácidos del centro activo y la molécula de sustrato con sus átomos ampliados hasta su radio de van der Waals. A continuación, nos alejamos para poder apreciar unha vista general del complejo encima-sustrato. Todos os modelos que hemos analizado corresponden a unha única subunidade la fructosa bifosfato aldolasa, que, en realidad, é unha proteína oligomérica formada por cuatro subunidades que conforman un tetrámero.